السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. اليوم رايح أو في هذا المساء رايحين نشوفوا الجزء الثاني من مراجعة الصرف لجميع المستويات. Donc المرة اللي فاتت شفنا les pronoms personnels وشفنا le classement des verbes في les trois groupes. اليوم بإذن الله راح نشوفوا أول وقت le temps, le présent de l'indicatif, le présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif نستعملوه من نبغوا نتكلموا على حاجة في هذا الوقت، يعني حاضرة. مثلا نقولوا maintenant, aujourd'hui, en ce moment, etc. Donc كلمات اللي تبين لنا أننا نتكلموا في الوقت هذا، الوقت حاضر، يعني ce temps-là، الوقت الحالي. Donc نستعملوا aujourd'hui, maintenant, en ce moment. بالنسبة le présent de l'indicatif عندنا les verbes du premier groupe, les verbes du deuxième groupe, les verbes du troisième groupe. نبداو premier groupe, les verbes du premier groupe. كيفاش نصرف un verbe du premier groupe؟ قلنا le verbe du premier groupe, ce sont des verbes qui se terminent à l'infinitif, par à l'infinitif. Mais ما يكونوش مصرفين، يكونوا يكملوا ب ER. Alors كيفاش نصرف انا درك؟ Alors نبدا لكم نعطيكم le verbe par exemple chanter. Chanter. انا شنو ندي في chanter؟ ندي le radical، نستعمل le radical تاعه هذا ER، هذه زياده. Donc رايح نصرف ندي الجذر نتاع الكلمه le radical. Alors دائما je, tu، ان شاء الله تكونوا تشوفوا، نقص شويه. Donc je, tu, il, elle، وعندنا منا nous, vous, il avec S, elle avec S. C'est bon. Alors, نستعمل le verbe chanter، ندي قلت لكم le radical. Donc chant, chant, chant. زيد هنا chant, chant, chant. وندي et j'ajoute les terminaisons. Je, نزيد لها E, tu, ES, il ou elle, E, nous, ONS, vous, EZ, ou il ou elle avec S, ENT. Donc, je chante E, tu chantes ES, il ou elle chante E, nous chantons ONS, vous chantez EZ, il ou elle chante ENT. Donc, هذا بالنسبة للصرف نتاع les verbes du premier groupe. نشوفوا دوك القاعدة. إذا نمروا للقاعدة، la règle, la règle. Donc حنا نقولوا pour conjuguer un verbe du premier groupe, à quel temps? Au présent de l'indicatif. Au présent de l'indicatif. Qu'est-ce que je fais? Je supprime ER. هذيك ال ER نتاع l'infinitif نسوبريميها et j'ajoute les terminaisons suivantes. Quelles sont ces terminaisons? Anna, le E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Donc هادو هما اللي نزيدوهم. Je نزيد لها ال E، tu ES، il ou elle E، nous ONS، vous EZ، ils ou elles avec S ENT. هاد القاعدة تطبق على كاع الافعال نتاع les verbes du premier groupe: casser، fermer، ajouter، jouer، كاع اللي فيهم ER قلنا، sauf aller. Aller، c'est un verbe du troisième groupe. C'est bon. Alors درك نروحو les verbes تاع، خلاص هذا ال premier groupe، نروحو les verbes du deuxième groupe. Deuxième groupe اللي يكملوا ب IR، bien sûr à l'infinitif. كيف تكون la conjugaison؟ ندو le verbe finir par exemple. Finir نفس الشيء. Finir شنو ندي؟ ندي le radical نتاعه، ندي الجذر نتاع الكلمه، هي اللي نستعملها في la conjugaison. Donc عندنا je، tu، il، elle، nous، vous، ils avec S، elles avec S. Alors ندي le verbe finir، ندي قلت لكم le radical F I N F I N F I N، نقلع ال IR، F I N F I N F I N. Alors وندي ندير IS IS IT I 2 S O N S I 2 S E Z I 2 S E N T. Donc بالنسبة ل je، j'ai ajouté IS، tu زدت IS كيف كيف، il ou elle IT، nous I 2 S O N S، vous I 2 S E Z، ils et elles avec S I 2 S E N T. هاد القاعدة تطبق على كاع les verbes تاع deuxième groupe qui se terminent par IR. La règle كيف كيف، نفس القاعدة. Alors شنقول؟ نقول pour conjuguer un verbe du deuxième groupe à quel temps؟ Au présent de l'indicatif. Qu'est-ce que je fais؟ Je supprime IR، هذه نقلعها، et j'ajoute les terminaisons suivantes. شنو هما هاد les terminaisons؟ عندنا IS IS IT I2SONS I2SEZ I2SENT. Donc هذه القاعدة تطبق على كاع الأفعال تاع deuxième groupe sans exception. C'est bon. هذا بالنسبة les verbes du deuxième groupe. بالنسبة les verbes du troisième groupe، alors عندنا les verbes، غادي نشوفوا les verbes réguliers. Les verbes irréguliers غادي نخلوهم وحدهم. Alors نعطيكم par exemple les verbes du troisième groupe. Troisième groupe، ce sont les verbes qui se terminent par E, R, E à l'infinitif, bien sûr. Alors, on a comme le verbe, par exemple, rendre. Rendre. هنا نستعمل rend. ال RE، هذا c'est un suffixe زيادة. Donc, je، tu، il، elle، nous، vous، ils avec S، elles avec S. Alors, je, le verbe rendre، نديري R-E-N-D، rend، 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 rend et rend. Qu'est-ce que j'ajoute؟ شنزيد؟ Rend D S S D هنا il ou elle ما نزيد والو. Nous rendons, vous rendez, ils ou elles rendent. Donc قاعدة, la règle de conjugaison. Alors pour conjuguer un verbe du troisième groupe régulier, bien sûr, troisième groupe, à quel temps? Au présent de l'indicatif, au présent de l'indicatif, qu'est-ce que je fais? Je supprime RE, je supprime RE, زيادة اللي هي suffixe RE, et j'ajoute les terminaisons suivantes. Quelles sont ces terminaisons? عندنا S, S, تقعد خاوية ما كانش, ONS, EZ, ENT. Donc هادو هما les terminaisons اللي نزيدوهم. Je نزيد S, tu نزيد S, il ou elle ما نزيد والو, nous نزيد ONS, vous نزيد EZ, و il ou elle avec S نزيد ENT. Les verbes irréguliers علاه ما يحترموش؟ نعطيكم مثل. Par exemple, le verbe, نروحو le verbe, par exemple, faire. Le verbe faire. Ou le verbe dire. هادو من بعد كاع نعطيهم لكم. هادو ما يحترموش قاعدة. هذا كي نصرفه je fais AIS, tu fais AIS, il ou elle fait AIT, nous faisons, vous faites, يتبدل, il ou elle font. Ça y est. Donc هنا كاين تبدبدب. Dire, je dis, tu dis, il ou elle dit IT, nous disons, vous dites, il ou elle disent. Donc ما عندهاش قاعدة ثابتة نتاع التصريف. على هادو وحدهم، هادو c'est les verbes، هادو نسموهم les verbes irréguliers. Irréguliers لأنهم لا يحترموش قاعدة التصريف. Donc هاد الفيديو نكتفي بهذا القدر. علاش؟ Parce que الفيديو راه فيها اكثر من 10 دقائق وانا ما بغيتش يكون الفيديو طويل. اذا المرة الجاية راح نشوفوا ان شاء الله باذن الله مع بعض les verbes يا اما irréguliers au présent نعطيهم لكم كاع، والا نفوتوا le futur simple باذن الله. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.